tini Bubagra song Delhi thangai Home Minister ni official logwai koglam salai ke tai IPFT bo Bubagra saka kaham keno koglam anglaikha tai Home Minister ni official log kaham keno chini kok khanaka sung serai ke saka chini sanmung Bharatni rajdhani bisingno tongo tai Tiprasa ni thinango thangai tongnani hamkrani bagai chung Tiprasa ni thinango banchi thangnani bagai কোনো কম্প্রোমাইজ খায়া তাই আং বেলেকে খুশি আইপিএফ দিব টিপ্রালে নি কগনতি সাকা তাই जों থানচা তংখকে যতন মানাই তাই বাদ বাকি কক ওলো সানাই হেঙ্গে তাবুক টিপ্রাসা লোকरो বুবাগ্রা না তো বিশেষ খায়ু ন তাই হেমলে বুবাগ্রা তাবুক সুক জরাংখা কোনো ফান কম্প্রোমাইজ খায়া বইতে হিঙ্গাকা কম্প্রোমাইজ খাইকে কামু আইং সেন্ট্রাল বাই কক সানানি লাম দিল্লি চলিলাই তংলায়ু হাইপানা সেন্ট্রাল যে গসিয়া তাবুক সেন্ট্রাল গড়া গসিনো গসিয়া আমো কে বসাইমিয়া Chini dapi amo central se betui wan sugai borok decision na no amo mana singlai nyai amni bagni Bubagra tabuk kok joto sabai sugiako taisa ulo sanai ani sawo Bubagra tabuk Bharat haktoro luk sobang na nai tongo chongmari amo belai ke game kotorong nai Bharat haktorni bagai tani humble जों nukjagui mangkha Congress tai Trinamool Congress tai kwbangma CPM rok akoro milibai 23 ta party miliwei India hane kaisa সংগঠন slamani am joton rok media rokobo nogui mankana hingkai yang BJP robo NDA hane kaisa সংগঠন tongo amono belai khe game kotor solimanu amoni bagino o jorano sing mananyai chini Tiprasani thinangni bagai কোনো problem solve da khlaimano manya o jorao কোনো problem solve khaimia kai chini thinango butingno sung wan chugui pan manya Norok Manipuro nugui makhna British situation cholitong minority rong no butai khlaijak tong ST rong no butai khlaijak tong tai Madhya Pradesh rogo Norok nugui makhna waisa pro kaisa video viral mani kaisa SC bo bahake ST ni mukhango sotiri mani Norok nugui makhna kaisa video viral mani amani srogo phunuk jaka amono sawo takhok rok bukhok rok sung thinango chini banchi thangnani hingakai chini hajeska pannango oma ang samaya joto Tiprasa no 99% no hanyang jago among gete kasa koktuma tam nukjak hanga kai South Korea ni khoroksa borok Bharato gurungnani bagai phaimani Delhi wo bo gari chalugoi guruk tongmani a jagao tam nukjak hanga kai traffic police khoroksa bo fine riui rangna kha 5000 haipana a jagao kunu receipt copy rijagya bo nubu nugya camera sakjak khne a jagao no kaisa video viral ngai bo suspend khlai riri jakha o jagao no saimano chini Bharato tamni bagai foreigner rok phaya amsuk kubuni haktorogo foreigner rok thangmani haike tamni bagai chini haktorogo foreigner rok amsa haya amo income source tongo haifano naharnadi amte singu tongo ka baike borok gurungnani bagai muchungnai baike phainai sainani borok rok जों नायना kai chini notice ni borok rok se Delhi wo thanga kai hamya saya racism khlaijak tongo racist nga kai onya haktor ni borok rok phage kai butui wansuk norok am wansuk indanai India ni borok tom khlai toni bai khamo amsungno tinini video je Bharat sarkar जों borok haike nukjagya borok hai solaya borok phano chini bagai kaham khlaitung hnei ang khakayo tai ang matai Ishor God Jesus jotoni thanina ang surimung sano amsuna hamai